acá todo el municipio, todos los vecinos de la ciudad de San Juan. Estamos, por supuesto, con mucha fe y devoción, habiendo ido a la iglesia catedral, en la misa ofrecida por los obispos, en el santo patrono, y ahora en caravana acá, en el predio de Sin Manantiales, de Trinidad, un lugar bien cuidado y haciendo, sobre todo, revivir las tradiciones. Esta es una tradición y en esa tradición tantos vecinos que vienen sobre todo con mucha esperanza en este Ministerio de la Fe a depositar en esta fogata los pedidos con mucha esperanza para nuestro santo patrón y por supuesto para que desde allá arriba nos den la fortaleza. Los vecinos necesitamos mucha fortaleza, de todo el espíritu. Una ciudad fuerte se construye en base a cimientos, y los cimientos fuertes no tienen que ver con la infraestructura, no tienen que ver con obras, tienen que ver con la comunidad.